Ntukuha ekitiinisa Mukama w'abakama, Isiitwe anyakuli omu iguru, aikaliire haiguru muno. Oli w'amaani Mukama ntukukugiza, oli w'amaani Mukama ntukuhaisaniza. Osemeriire kunyumizibwa ebiro byona Mukama, osemeriire okukugiza okwingi, osemeriire iwe anyakuli haiguru muno, osemeriire Ruhanga ow'amahe, osemeriire omusaija w'obulemu, osemeriire owanyakurwana akasingura. Busaho obulemu oburakulemere, busaho okurwana oku orasingwirwe. Osemeriire iwe omurwani waitu, osemeriire omurwani w'obulemu bwaitu. Mukama twizire omu maiso gawe ekiro kyati, ntusaba otwoleke obusinguzi bwaitu haburuga. Mwoyo Arukwera, omwegesa waitu, Baibuli egambire ngu otwegesa byona Mwoyo Arukwera. Ekiro kyati twegesa okusingura Mukama w'abakama. Ekiro kyati tusingurre byona ebibaire nibitusingura mu ibara lya Yesu. Ai Taata musaija ow'obulemu, ai Taata omusaija w'amahe, ai Taata Ruhanga ow'amahe g'abamalaika, Ekiro kyati twoleka ensita ez'okusingura. Ekiro kyati twoleka ensita ez'okusingura. Ekiro kyati twoleka ensita ez'okusingura. Mukama itwe titukwesiga mbaraasi. Mukama itwe tuli baana baawe titukwesiga bigaali by'ensi. Mukama itwe tuli baana baawe titukwesiga amagezi g'ensi. Ai Taata itwe titukwesiga eh, okuroga n'amaani ga Sitaani. Ntwesiga iwe omurwani waitu. Ntwesiga iwe Isiitwe anyakuli omu iguru. Ntwesiga iwe Omuhangi w'iguru n'ensi. Ntwesiga iwe Omukama w'amaani goona. Ekiro kyati twoleka ensita ez'obusinguzi bwaitu Mukama. Ekiro kyati tusingurre byona ebibaire nibitusingura. Ai Taata abandi babaire nibasingurwa obunaku. Ekiro kyati twoleka ensita ez'okusingura obunaku. Abandi babaire nibasingurwa obutasaba. Ekiro kyati twoleka ensita ey'okusingura obutasaba. Ekiro kyati Mukama w'abakama twoleka ensita ey'okusingura omubiri. Twoleka ensita ey'okusingura okwegomba kw'emibiri yaitu. Twoleka ensita ey'okusingura omururu gw'ensi. Twoleka ensita ey'okusingura amarara g'ensi. Twoleka ensita Mukama w'abakama ey'obusinguzi bwaitu. Mukama twizire omu maiso gaawe. Baibuli n'egamba ngu twija nahabw'amaizi nahabw'esagama ya Yesu. Ekiro kyati twizire n'obumanzi ha kitebe kyawe eky'embabazi Mukama, tusobole kutunga embabazi zaawe omu bwire obutukwetaaga ai Taata. Ai Taata ekiro kyati tusuukurre ensita, tusuukurre ensita z'obukama, tusobole kurora obusinguzi bwaitu, tusobole kurora amaani gaitu, tusobole kurora okurabamu kwaitu, tusobole kurora Mukama wange ebitusabiire omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tuhereze amaani gaawe. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tuhereze embabazi zaawe. Mwoyo Arukwera ekiro kyati twoleke ensita, twegese okurwana obulemu obw'obusinguzi. Twegese Mwoyo Arukwera okurwana tukasingura byona ebibaire nibitusingura omu ibara lya Yesu. Habwokuba otwesere kukiraho abasinguzi, totwesere kusingura busingura, otwesere kukiraho abasinguzi. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tusinguze omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tusinguze byona ebibaire nibitusingura. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tusinguze enyikara ezibaire nizitusibira hansi. Mwoyo Arukwera ekiro kyati tusinguze engeso embi, tusinguze byona ebibaire bitwesibireho. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu nitubyehakana. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu nitubyejuura. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu nitubyecwaho. Ebyona ebibaire nibitusiba, byona ebibaire nibitulemesa kugenda mu maiso, ebibi byona ebibaire bitwesibireho, ebibi byona ebibaire bitwesibireho, ekiro kyati nitubyejuura mu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nitubyehakana mu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nitubireka enyuma mu ibara lya Yesu. Kandi ntwiruka, ntwiruka omu maani omu ibara lya Yesu orugendo oru orwotutegekiire omu ibara lya Yesu ekiro kyati ntwecwaho byona ebibaire nibitulemesa ntwecwaho byona ebibaire nibitugarra hansi ntwecwaho byona ebibaire nibitumaramu amaani ekiro kyati omu ibara lya Yesu ntwimuka kugenda ha rulengo orundi ntwimuka kuruga mu maani ntugaruka mu maani ntwimuka kuruga mu kitiinisa ntugaruka mu kitiinisa omu ibara lya Yesu tutukyagaruka kugwa hansi omu ibara lya Yesu Titukyagaruka kuhwamu maani omu ibara lya Yesu. Titukyagaruka kugwa nsazi omu ibara lya Yesu. Titukyagaruka kulemwa omu ibara lya Yesu. Ntwimuka, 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 ntugenda mu maiso, ntwimuka Mukama wange omwomeezi kuruga hansi, ntwimuka ntugenda hara, ntugenda hara, ntweyongerayo omu ibara lya Yesu. Leka enyunyuzi ey'obwomeezi bwaitu ekiro kyati imuke, leka enyunyuzi ey'obwomeezi bwaitu ekiro kyati imuke, kandi eyongere kwimuka, kandi eyongere kwaka omu ibara lya Yesu. Boona ababaire mbahambya enyunyuzi y'obwomeezi bwaitu, esagama ya Yesu. Yesu nebasingura, esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebasingura. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka esagama yawe esweke enyunyuzi y'obwomezi bwaitu, esobole kwimuka, esobole kwaka, esobole kwimuka, esobole kwaka. Muhoona obwomezi bwaitu habwali busibiirwe, hoona enyunyuzi y'obwomezi bwaitu hayali esibiirwe, leka Mukama w'abakama aije acwe enjegere ezi, acwe ebyoma, acwe enkomo, enyunyuzi yaitu hayali esibiirwe, enyunyuzi y'obwomezi bwaitu hebeera esibiirwe. Mukama w'abakama ija, ocwe ebyoma, ocwe enkomo, ocwe ebyoma, ocwe enkomo, hoona enyunyuzi yaitu hebeera esibiirwe. Omu ibara lya Yesu, ababaire mbahambya enyunyuzi yaitu kuginaga hansi, ababaire mbahambya enyunyuzi yaitu kuginaga hansi, nk'oku Herodi yayenzire kunaga hansi enyunyuzi ya Yesu. Ekiro kyati Mukama nobateera oruhi rw'omurro, ekiro kyati nobateera oruhi rw'omurro, ekiro kyati nobateera oruhi rw'omurro, omu ibara lya Yesu. Nk'oku watiire Herodi oruhi, yagwa hansi yafa, enzito zamulya, leka enzito zirye boona ababaire mbahambya enyunyuzi yaitu, enyunyuzi y'obwomeezi bwaitu okugigarra hansi omu ibara lya Yesu. Ababaire mbaroga enyunyuzi y'obwomeezi bwaitu ekiro kyati, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omu ibara lya Yesu. Ababaire mbaroga enyunyuzi y'obwomeezi bwaitu kugiremesa kwimuka, kugiremesa kwaka, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Ababaire basibire ebyaitu, ababaire basibire obugaiga bwaitu, ababaire basibire obusinge bwaitu, ababaire basibire okuswerwa kwaitu, ababaire basibire okuswera kwaitu, ababaire basibire emirimo yaitu, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, omurro gwa Ruhanga nigubasingura, Omurro gwa Ruhanga nigubasingura omu ibara lya Yesu ery'amaani. Esagama Yesu nesingura. Esagama Yesu nesingura iraka lyona eribaire ndiremesa obwomezi bwaitu kugenda mu maiso. Esagama Yesu nesingura iraka ly'oburogo eribaire ndiremesa obwomezi bwaitu kugenda mu maiso. Esagama Yesu nesingura ebintu byona, emikyeno yona eyebaire eserwa bwomezi bwaitu. Esagama Yesu nesingura emikyeno egi. Baibuli negamba ngu omukyeno tigusobora kwizira busa. Nahabweki esagama Yesu nkoku yatwogeze Baibuli egambire omu Barumi esuura munaana orukarra rw'okubanza ngu takyaroho kujunanizibwa hali abo abali mu Kristo Yesu. Nahabweki esagama Yesu ekatwogya, titwina kujunanizibwa omukyeno gw'omunyanzigwa gugarukira abagutumire mu ibara lya Yesu. Emikyeno yoona eyebere esindikirwe abomezi bwaitu leka egarukeyo ite abo abagitumire mu ibara lya Yesu. Emikyeno yoona eyebere esitumirwe abomezi bwaitu Leka egarukeyo esingule abo ababaire bagitumire mu ibara lya Yesu. Emikyeno yoona eyebaire esindikirwe omu bwomeezi bwaitu, leka egarukeyo ehwerekereze abo abagitumire mu ibara lya Yesu. Ehwerekereze abo abagitumire mu ibara lya Yesu. Ababaire batusindikiire kuhwerekerezebwa, nibo barahwerekereramu omu ibara lya Yesu. Nibo barahwerekerramu omu ibara lya Yesu. Ababaire batusindikiire kufa tutakahikire, nibo barafaamu baziikwa mu ibara lya Yesu. Nibo barafaamu baziikwa omu ibara lya Yesu. Ababaire batusibiire mu biikaro ngu tuleme kugenda mu maiso, nubo barasibwa, nubo barasibwa, nubo barasibwa omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Mukama imuka oturwanirre, omurwani w'obulemu bwaitu, imuka oturwanirre, omurwani w'obulemu bwaitu, imuka oturwanirre. Niiwe omusinguzi waitu, niiwe omusinguzi waitu, niiwe omusinguzi waitu. Imuka ai Taata omu ibara lya Yesu, orangirre ekigambo kyawe obwomeezi bwaitu. Imuka Taata omu ibara lya Yesu, orangirre ekigambo kyawe eky'obusinguzi ha bwomeezi bwaitu. Imuka Taata omu ibara lya Yesu, orangirre ekigambo kyawe eky'okukurakurana ha bwomeezi bwaitu. Imuka Yesu, orangirre ekigambo kyawe eky'okukurakurana ha bwomeezi bwaitu. Ntugenda mu maiso tugaruka nyuma mu ibara lya Yesu. Ntugenda mu maiso mu biikaro ebitakahikamuga. Ntugenda mu maiso mu biikaro ebi baali bagambire ngu tutulihikamu. Omu ibara lya Yesu tumaziriira kubihikamu. Omu ibara lya Yesu tumaziriira kubihikamu. Ebintu ebi baali bagambire tutulikwataho, emigisa ei baali batusibiire ngu tutuligihikaho, ekiro kya tumazire gikwata, tumazire gikwata, tumazire gitunga, kandi nitukurakurana muyo omu ibara lya Yesu. Amarogo goona agabaali batumiire obwomeezi bwaitu nigakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu, nigakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu. Amarogo goona agaali gatumiirwe obwomeezi bwaitu Ngakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu. Ngakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu. Amarogo goona agali gatumiirwe obwomeezi bwaitu, ngakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu. Ngakwata omurro nigasha mu ibara lya Yesu. Ebyoto eby'oburogo byona ebibaire mbihakanira obwomeezi bwaitu, mbikwata omurro nibisha mu ibara lya Yesu. Naabo abakubicumika bakukwata omurro bafe, bakukwata omurro bafe, bakukwata omurro bafe, omu ibara lya Yesu. Imuka Mukama w'abakama, imuka omusinguzi waitu, oyeyoleke ngu oli Ruhanga waitu mali. Imuka Mukama wange omwomeezi, oyeyoleke ngu niiwe aturwanirra. Imuka Mukama w'abakama, oyeyoleke ngu niiwe Isiitwe mali. Haleluya Mukama, ekiro kyatahi Taata, twetoroze bamalaika bawe ab'omurro, twetoroze bamalaika bawe ab'omurro, twetoroze bamalaika bawe ab'omurro, abatulinde batwetorole, balinde abaana baitu, balinde itungo lyaitu, balinde amaka gaitu, balinde abanyoro n'abakyara, balinde boona abatukugonza, balinde abazaire baitu, balinde amaka gaitu omu ibara lya Yesu. Titwafe tutakaikire omu ibara lya Yesu, titwafe tutakaikire omu ibara lya Yesu. Ntugenda mumaiso omu ibara lya Yesu. Tuswekererwe esagama ya Mukama w'abakama, tuswekererwe esagama ya Yesu, tuswekererwe esagama ya Yesu. Ntugenda mumaiso, tuli basinguzi kandi ntukira abasinguzi omu ibara lya Yesu. Webale Taata habw'okuhurra esara yaitu. Binu byona tusabire nturaba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.